wang ignon behem tu nakulat along nangli tumaphan isi birta kimi labang so behem tu nakulat along nangli tum computer pen cheng lokke nangli tum kenang sota sona mung do anta long ponji lapen computer online service lason si pan card apply ka certificate apply lapen kaprek kapachok ponjewar sai sistemi nangli tum long pon inchi jong si nangli tum ke joy ke nangjia phan pulute la ber ki pi mobile number along humri ignon 9957159956 lapen 8638023394 Aprangsi nili public TV Karbi Anglong channel hin pen kadu kawe phanta kardom pa jireglo kardom pinya Adap Abirta long pen nili sami manai teron milik pi aprangsi birta angkong pi inut mor rong hang hidi hai ke bai pen kisung kache tong na Assam Sarkar pen Child Marriage Act 2006 aputhak sodak pen kapachini ponthu non birtang ton pen arjupon iktha kedamtang niphai thongkera SC arni lakhain kora trokdor bagori constituency ke parlo dolamara langmang ronghang amekar inut mor ronghang hidi hai ke bai pen kisung kachetong na munit mentu sikisung chetong jithang chiputhek the lason sipini lakhain kora trok doar bagori constituency ke parlo dolamara langmang ronghang arong amekar lokhon ronghang lapen chingdon terangpi asopo akleng mor ronghang adap tractor pen hidi hai ke bai pen men kupi koson pen lone alang liphan tractor adang kiro pen ajok amek abang ahiring tangrak pen kiro ajok tong sekot pen seka chelang asai hem an ponbomlo pusi pherangkia tum birta ribdonlang news desk report public TV Karbi Anglong lang dun ni lang dun lang jun lo ni okay jun Nilitum public TV Karbi Anglong channel hin pen nanglitum kelang nang jikenang sot abirta PCMA Act 2006 aron ateng kedamtang niphai jak hongpo engkora narkep arni Assam CM puthot pangdak pon arta kijum hek pen pisoka chen kachedo atoma phan puthot kenep kangnang pen hem kangsam ke thapdam ji aphan pangdak pon tanglo lasi arta kijum hek pen pisoka chen kachedo atom aphan kangton ponji aphan pachini pon tanglo আর থেকে আরটা কিজুম হেক পেন জংসি আসো চপাত হে পুলতে আপি কালিতে আসো লাতুম বাহিনী আংবং আকিসুং দককজি জংসি আসো আমাহাং পাথেক দেত পুলতে আপি আচুলাং কম দেজি কালি পুলতে আসো আবাং হংহাপ হংরু আকিসু চেপলাং দেত তাহাই লাসি লাই হুই পেন পেজকজি পুলতে আরটা কিজুম পেন পিসো কাছে এন লাপেন পেনান কিদো ইংতন নাংপো jong si lahai aron kroi kre pulote phate kalite hem kangsam chethap nang po pusi Assam Sarkar pen pangdak pon tanglo Sarkar pen aron kapathik pon ke arlo soabang ningkaning korai si lapen pin soabang ningkaning kora phop lengwek nangji pusi Assam Sarkar pen pangdak ponlo lasi nilitum public TV Karbi Anglong channel ahin pen kachuning ridon ke kithurmi ariso ejang atoma phan labangso aron ateng pen kroidun si keme News Desk Report Public TV Karbi Anglong pinya Adap Abirta bangke lapansi kangton iglo kaduk kawe phanta adap keme arni keme dome thakme kardom